Laiza Muklum kata ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti rung kaw nna woi awn ai hte, March shata 27 ya jahpawt, hkying 6 ten kaw na hkying 12 ten du hkra, mung shawa ni hpe ana makawp maga mask hte face shield ni garan jaw ai lam na chye lu ai. COVID makawp maga rung rai mask mun 4 hte face shield 4000 hpe Shalawm kaw na ni karum jaw ai hte, ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw nna, mung shawa ni hpang de marai langai mask 10 hte face shield langai bai garan jaw ai re lam chye lu ai. Ana makawp rung rai garan ai hta, ginjaw COVID rung magam gun ni hte ap nawng ramma ni shang lawm karum ai re. COVID ana n hkoi n mat shi ai majaw, mung shawa ni mung tinang a hkum hpe galoi mung tau nau nna, hkam ja lam hpe sadi maja lam galaw na matu hte, makawp rai ni garan jaw ai a yaw shada lam hpe ginjaw COVID rung coordinator salang Lahpai Zau Gun ya na zawn tsun ai. COVID-19 ndai ana gaw anhte rai n hkoi shi ai, rai n mat shi ai. Nan ndai tsi ma anhte rai n lu shi re majaw, anhte gaw ndai n-gup magap ai i, ndai mask hpe lang na, anhte ta shin ai hpe anhte galaw na i, yaw shada gaw tinang hkum hpe tinang galoi mung, ndai COVID ana n kap hkrum na matu, anhte galoi mung anhte dum nga na matu i, ndai mask hpe anhte galoi mung anhte kabai kaw malap kaw lam n re sha i, ndai mask lang ai akyang ma nga hkra i, shinggan pru na rai jang, anhte ndai mask ndai hpe shakap lang na i, masha hpawng de sa na rai jang, anhte mask ndai hpe shakap, ndai mask shakap ai ndai gaw i, tinang a hkam ja lam ndai COVID ana n kap na matu hte, tinang a majaw manang wa ma n kap la na matu i, ndai hpe mask hpe anhte mung shawa ni mung i, malap na matu i, anhte COVID ana ndai hpe anhte yawng jawm ninghkap ai, galoi mung anhte dum nga na matu ndai mask hpe jahpawt bai garan ai lam re ai. Laiza Muklum kata wai chyai, mung laika mahkai makau lam she hte masha law law zuphpawng ai shara hkan garan ai re. Lai wa sai ten mung, mung shawa ni hpe ya na zawn ana makawp maga lang rai ni garan jaw ai lam ni mung nga lai wa sai re hpe chye lu ai.